الحمد لله الذي جعل الإسلام لينا مؤلفا بين القلوب المتباغضة وألف بينهم ليكونوا إخوة متراحمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الرحمة وعلى آله وأصحابه هداة الأمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, mari sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kita mati melainkan dalam badan Islam, menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Seandainya kita mahu meneliti secara saksama, sesungguhnya ajaran Islam sangat besar perhatiannya, memberi perhatian pada masalah kebersihan dan kesihatan. Ada sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "An-nadhafatu minal iman." Rawahu At-Tabrani. Maksudnya kebersihan itu sebahagian dari iman. Umat Islam adalah hidup bersih dan sihat, baik jasmani maupun rohani. Kebersihan adalah modal utama untuk kesihatan. Allah Subhanahu wa taala sangat suka orang-orang yang hidup bersih. Firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Maksudnya sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang mensucikan diri. Bersih zahir artinya membersihkan badan atau jasmani kita yang nampak, mulai dari membersihkan anggota badan, pakaian dan sebagainya dari segala macam kotoran atau najis. Setiap sembahyang ataupun ibadat yang lain, syarat yang menentukan sah atau tidaknya adalah bersihnya pakaian dan sucinya badan dari hadas, baik hadas kecil maupun hadas besar. Hadas kecil disucikan dengan berwudu, hadas besar disucikan dengan mandi. Dalam sekali seminggu, iaitu pada hari Jumaat, baik memiliki hadas ataupun tidak. Bagi orang yang sudah baligh, lelaki yang hendak menunaikan solat Jumaat, disunatkan mandi terlebih dahulu. Islam menganjurkan agar sentiasa memelihara kebersihan badan, pakaian, tempat tinggal, rumah tangga dan persekitaran kita. Mulai bangun tidur, ajaran Islam menggalakkan ataupun mewajibkan bersuci sebelum mengerjakan pekerjaan lain. Dalam beberapa buah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, Abu Dawud, Tabrani menjelaskan bila kita bangun dari tidur, kita diperintahkan mencuci kedua belah tangan 3 kali, kemudian menghisap air ke hidung dan dikeluarkan. Dalam setiap kali kita berwudu untuk melaksanakan solat, kita dianjurkan untuk membersihkan gigi terlebih dahulu. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bistiwak ma'a kulli salatin." Akhrajahu Malik wa Ahmad wa Nasa'i. Maksudnya seandainya tidak akan memberatkan umatku, nescaya aku perintahkan mereka agar mereka membersihkan gigi setiap kali akan melaksanakan solat. Air yang kita gunakan untuk bersuci mestilah benar-benar air yang bersuci dan bersih. Jangan sampai menggunakan air yang kotor, baik kotor oleh kotoran maupun tercemar najis. Dalam usaha untuk memelihara agar air yang kita gunakan tetap bersih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan kepada umatnya dengan sabdanya, "La yabulanna ahadukum fil ma'id da'im thumma yaghtasilu fihi." Rawahu Al-Bukhari. Tidak boleh membuang hajat kencing atau berak di antara kamu pada air yang bertakung, kemudian kamu mandi padanya. Hadis yang lain, "La yabulanna ahadukum fil ma'id da'im thumma yatawaddu fihi." Rawahu Tirmidzi. Tidak boleh membuang hajat kencing atau berak salah seorang di antara kamu pada air yang bertakung, tidak mengalir, kemudian kamu berwudu pada tempat itu. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi tadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang buang air kecil atau besar pada air yang bertakung apabila air tersebut sedikit.
Demikian pula mengenai kebersihan persekitaran. Rasulullah SAW telah menganjurkan kepada umatnya agar memelihara persekitaran dari berbagai jenis kotoran. Dalam riwayat Imam Bukhari, Rasulullah SAW telah bersabda, "Amtil adza 'anil tariq fa innahu laka sadaqah." Rawahu Al-Bukhari. Buanglah olehmu duri atau kotoran dari jalan, sesungguhnya perbuatan itu termasuk sedekah. Rasulullah SAW sangat membenci. Demikian pula Allah Subhanahu Wa Taala telah melaknat orang-orang yang suka membuang najis atau kotoran di jalan dan di tempat orang ramai berteduh. Sabda Rasulullah SAW, "Ittaqu al-la'inain." Qalu wa man la'inani ya Rasulullah? Qala alladhi yatakhalla fi turuqin nas aw fi dhillihim. Rawahu Muslim wa Abu Dawud. Maksudnya, takutlah kamu dengan dua perkara yang akan melaknat kamu. Takutlah kamu dengan dua perkara yang akan melaknat kamu. Para sahabat bertanya, apakah dua perkara yang akan melaknat itu ya Rasulullah? Rasul menjawab, iaitu kamu membuang najis atau kotoran di jalan lalu lalang manusia dan di tempat orang ramai berteduh. Selain itu, kita harus membersihkan batin atau rohani kita. Ajaran Islam memerintahkan kepada umatnya agar sentiasa bertaubat dan meninggalkan segala pekerjaan yang salah dan berdosa. Rohani atau batin harus dipelihara dengan jalan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bertaubat, bersabar dan mengerjakan sembahyang. Sidang Jumaat yang dimuliakan sekalian, bila kita mahu mengungkap kebersihan dan kesihatan, ternyata ajaran Islam sangat memberatkan hal tersebut. Bahkan ada bab khusus yang membahas masalah kebersihan dan bersuci. Tidak sedikit keterangan yang menjelaskan baik dalam Al-Quran maupun dalam hadis Nabi tentang pentingnya memelihara kebersihan dan kesihatan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tata cara pemeliharaannya pun diterangkan. Rasulullah bersabda sekaligus memberikan contoh kepada kita bagaimana cara melaksanakannya. Mengenai bab bersuci ini tidak akan cukup apabila dibahas dalam waktu yang singkat seperti ini. Yang penting khatib menyampaikan dengan jelas perhatian Islam terhadap masalah bersuci dan kesihatan, bagaimana seharusnya kita sebagai umatnya bersikap dan berperilaku. Alangkah cantiknya umat Islam menjadi pemimpin dan memberikan contoh dalam bidang kebersihan dan kesihatan, baik kesihatan jasmani, tempat tinggal, tempat ibadat dan kebersihan persekitaran. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'alim.